increíble. Samurái. Bueno, mis amigos, muy buenas noches a todos ustedes. Pues es un milagro, mira, yo no me la creía, pero mira, ya estamos empezando ahorita, que bueno, siempre nos dejan como los pinches huevos de un perro hasta atrás, pero hoy no, hoy otro es el que va a tocar hasta el último, y nosotros somos los que ahorita nos toca el mero mole, sale con toda nuestra banda poblana. Es una fiesta poblana, tócame las mañanitas por favor, porque hoy queremos dedicar eso con todo el cariño a una de las grandes personas, una familia que se dedica a estos eventos sonideros y que ha hecho tantas cosas bonitas, que ha hecho tantos eventos, que ha hecho tantas cosas, que nos recuerda los grandes bailes de la pista La Capu, donde muchos sonidos que ahora son grandes se hicieron en esa bella ciudad de Puebla. Así que hoy un homenaje en vida a don Eliseo Vázquez.